Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Buletin UKAS edisi tengah hari 1 Jun 2020 bersama saya, Lia Amira Anorigos. Berita utama, rakyat Sarawak yang terdiri daripada pelbagai kaum, keturunan dan agama harus sentiasa menghargai keamanan dan mengekalkan keharmonian yang dinikmati selama ini. Dalam perutusan Hari Gawai Dayak 2020, Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Haji Openg berkata, sebagai rakyat bumi Kenyalang yang bersatu padu, masyarakat majmuk tidak seharusnya memandang enteng perpaduan antara rakyat. Bukanlah mudah untuk membina perpaduan dalam kalangan rakyat kita yang terdiri daripada pelbagai kaum dan agama. Tetapi apa telah dibina selama ini begitu mudah untuk dirobohkan. Lebih-lebih lagi dengan kehadiran media sosial yang amat mudah dicapai dan amat mudah digunakan untuk menyemai bibit-bibit kebencian antara kaum. Dalam pada itu, Datuk Patinggi Abang Zohari turut menegaskan rakyat perlu bersyukur dengan keharmonian yang dikecapi selama ini kerana dapat meraikan perayaan mengikut agama dan tradisi masing-masing dalam suasana aman dan damai. Bagaimanapun jelasnya didapati terdapat golongan yang cenderung untuk menimbulkan perasaan syak wasangka antara kaum terutamanya dalam medan media sosial. Diperhatikan terdapat golongan tertentu pada kebelakangan ini yang cenderung untuk menimbulkan perasaan syak wasangka antara kaum di media media sosial bagi kepentingan politik mereka. Saya menyeru supaya kita tidak terjebak dengan aktiviti seperti ini kerana pemusuhan antara kaum akan merugikan kita semua. Sementara itu, Ketua Menteri juga memberitahu suasana politik yang stabil di negeri ini telah menjadi asas kukuh kepada pentadbiran ekonomi yang baik dan tersusun selama ini. Menurutnya, dalam mendepani wabak COVID-19, Kerajaan Sarawak mampu menyediakan pelbagai bantuan kepada rakyat kerana kerajaan negeri mempunyai kedudukan kewangan yang agak kukuh berkat perbelanjaan yang berhemah. Sarawak mempunyai rizab kewangan yang agak kukuh dan berada jauh di hadapan jika dibandingkan dengan negeri-negeri lain di Malaysia. Bak kata pepatah Inggeris, we save for the rainy days. Dan dana yang telah disimpan pada dekad-dekad yang lepas dan ditambah pada setiap tahun telah memberi kita sedikit keselesaan pada ketika kita menghadapi kesulitan. Berita seterusnya. Jawatankuasa Pengurusan Bencana Bahagian JPBB Miri telah menyerahkan sumbangan kek Aidilfitri dan Gawai kepada petugas barisan hadapan di lapangan terbang Miri pada Ahad. Menurut Menteri Bertanggungjawab bagi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Bahagian Miri, Datuk Lee Kim Shin dalam kenyataan medianya, ianya sebagai penghargaan kepada mereka yang bertugas semasa musim perayaan. Datuk Lee yang juga Menteri Pengangkutan Sarawak menambah setiap penumpang dari luar Sarawak yang tiba di lapangan terbang Miri akan disaring dan dipakaikan wristband, seterusnya menjalani kuarantin di hotel yang telah disediakan dan hanya dibenarkan pulang ke rumah sekiranya keputusan ujian negatif. Selanjutnya, seramai 759 warga emas, balu dan orang kelainan upaya OKU dari 61 rumah panjang di kawasan Telian menerima sumbangan sempena gawai. Bantuan sumbangan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Telian Nusib Nosh Balo itu diagihkan pada Ahad dengan jumlah keseluruhan sebanyak RM37,950. Sumbangan sebanyak RM2,000 turut disampaikan kepada rumah Berimang dan rumah Aduk Sangap yang rosak akibat angin kencang. Sekian bersama saya Lia Amira dan kru penerbitan. Ikuti berita selanjutnya pada edisi petang. Layari portal ukas.sarawak.gov.my untuk mendapatkan berita terkini Sarawak atau melalui Facebook, Instagram, Twitter dan saluran YouTube Buletin UKAS. Mengakhiri buletin dengan video khas sempena perayaan Hari Gawai dari kami, Seksyen Berita dan Hal Ehwal Semasa UKAS. Selamat Hari Gawai Dayak, Gayu Guru Gerai Nyamai. Salam UKAS. Enggau peluang tu, aku deka meri selamat ngintu Hari Gawai ngagai semua bansa Dayak. Lalu pia mega aku deka meri jaku lalau ngagai kitai semua ba Hari Gawai tu, anang bejalai mindah ngabang ngagai rumah ke rumah berindik enggau pengerekai igi penyakit COVID-19. Lalu pia mega aku minta kitai semua chelap embap, gayu guru gerai nyamai bidik lansik betuah belimpah kaya raja nguan menua. Oohaa! Taja pan pengerami Gawai taun tu bebida enggau taun ti udah, tang pengawa lama kitai Dayak baka miring agi dikebendarka taja mina ngintu ba diri sebilik. Tang, nya ukai penekul kitai ngerapatka kaul diri sebilik ngajihka kitai gerai nyamai gayu guru nguan menua betuah belimpah ba taun ti ka datai. Gawai tetap gawai, namun jangan lupa kebersihan diri dan keluarga perlu diutamakan. Hashtag kita jaga kita. Kenikmatan perayaan ini sentiasa dirasai. Cuma bezanya tahun ini kita lebih berjaga-jaga dan berwaspada. Jaga jarak kita dengan orang lain, elakkan bersalam. Untuk kebaikan kita, keluarga kita dan negara. Walaupun perayaan Gawai pada tahun ini hanya disambut sehari sahaja, namun tidak bermakna kemeriahan tidak dirasai seperti tahun-tahun sebelumnya. Kenikmatan mungkin tidak dapat digambarkan, namun datangnya dari hati. Menjelang tiba sambutan Gawai, kemeriahan dirasa tak kira bangsa. Kasih sayang sentiasa tersemai biarpun keadaannya sedikit berbeza. Gawai-gawai juga namun sentiasa berwaspada.